Accogliamo i nostri ringraziare la mascherina e le istruzioni dei social distancing. Grazie, buona festa.